Babsko filozofijo. Wiycie, napoczyno swojim przeciołkōm ôsprawiać jedna mamzela. Wybrała sie na srogo balanga ze mojimi kamratami i kamratkami ze roboty. Pedziałach ci mojimu chopowi, co przijda nazod do dōm kajsi kole pōłnocki. Ôbiecuja ci, mōj roztōmiły, iże pōnkt 12, ani minutki niyskorzij, byda w dōma. Rzykła chopowi i tela mie widzioł. Ale impreza, wiycie, była całbrowno, nopitki, drinki, roztōmajte balety, a zaś nopitki, zaś tańcowanie, jeszcze wiyncyj sznapsōw. No i godōm wōm, było na isto tak ci fajniście, żech blank przepōmniała ô zygarze, ô godzinie. Kej sie wrōciła nazod do dōm, była 3 ô rozwidnioku. Wlazł ja do pōmiyszkaniŏ, po cichutku, ôpaternie ôtwiyrōm dźwiyrze, a tu ôrozsłysza ci we antryju ta diosecka zegzioło kukułka we naszym kukukskurze, jak ci razinku terozki zakukała trzi razy. Kej sie spomiarkowała, co mōj chop ôcuci sie po tym kukaniu, sama dokukała jeszcze dziewięć razy. Ja, joch była festelnie ze sia kōntyntno, rada, iże chocia festelnie naprano w sztyry dupy, noglech prziszła na te idy, ganz einfach strōniła żech sie ôd breweryje i cyrkusu ze mojim starym. Wartko tyż żech sie legła do prykola kole mojigo chopecka i sama sie dziwowała, jakoch jo ci je inteligyntno. Zarozki z rańca przi śniodaniu mōj chop spytoł sie mie ino, kej sie wrōciła nazod ze tyj imprezy do dōm. Rzykłach mu, co tak jak żech snochwioła, tak jak ôbiecała, genau ô 12 w nocy. Pōnkt ô 12? sie pytoł. No i przodzi to ôn nic niy rzyknōł, bali niy wyglōndoł na podejrzliwego. Och, ale żech ci szczysno, jakech retniynto, jakech se pomyślała i wnet żech i szwajs ze coła ze mojigo utropiynyj szyrny ôbtarła. A mōj chop po jakimsi głokamrziku kuknōł ci sie tak na mie, pofilowoł deczko i blank prawucko rzyknōł: „Wiysz, babeczko, musimy zwekslować, wymiynić tyn nasz zygor we antryju, tyn nasz kukuksur”. Jo ci zbladła do imyntu ze strachu, ale zarozki pytōm sie go takim użytnym głosym: „Ja? A po jakimu to ty, mōj ty roztōmiły, mōmy to zwekslować?” A ôn ci na to ze rułōm godo: „O, bo widzisz, babeczko moja ty, dzisiej w nocy, kej zezula zakukała trzi razy, za tym, i to już niy miarkuja, jak dziołała, wrzysła: „O kurwa!”, a już zaś zakukała sztyry razy, zerzigała sie we antryju, zakukała jeszcze rōz trzi razy, padła na dyliny ze śmiychu, zakukała jeszcze rōz, nastōmpiła na kota, ôzburdała nachtiszel we izbie i zarozki niyskorzij swalōła sie kole mie we prykolu, zakukała ôstatni rŏz, pierdła festelnie smrodlawo i napoczła ci chrapać. Ôsprawioł Ojgyn z Pnioku.